Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Junor 27 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Solman. Rohingyare 2017t jenosaid goijjé dé híyanor sílsila loiyóre ICJ adalotor mazé ekkán keñs óiye. Keñs yían óiye dé lamba cómoi guzorileyó ehón fáisalar mukor mazé aigiyé goi. Eén uoktó íbar mazé Rohingyar kissú guruf miliyóre ar kissú bairor manúic loiyóre Arkanor zobinor mazé sodor bodor hórkot wagaira goittó sádde endilla hóbor faa giyé. Ehón Rohingya zatittú buzá foredde ki buli hoilé, ICJ adalote fáisala donor baade e fáisala yían zodi Rohingyar fókke zailé, eñtte duniyair ze ekkán zimmadari asé, yían adai nogorédde hálotot añára Rohingya zati ókkole hé doronor hórkot, larái gora, ziyán néki asé, yían eñtte gorónnan añárállai jaiz óibo dé. ICJ adalotottú fáisala noforibár age añára zodi ce Arkanor zobinot zaiyóre bidecí kissú guruf loi miliyóre sodor bodor ham gorí dé óile añárállai becá-becí hóti óibo dé endilla hálot asé. 2017or mazé yó añára Rohingya ókkole golti gorí, nobuzí, nosiní, nobáfi, laçí súa loiyóre ze goltigán gorónor zoriya aijja 9 bosór mula añára Rohingya ókkolottún rifuzir zindigi haça forer. Endilla honó golti sámme noóibollai añára Rohingya ókkolottú buzá yó foribó, nogorá yó foribó. Yíanor zimma añára hár uggúa Rohingyattu asé. Duniyair mazé musúlmanor muhálef dhaái ókkol zaga bozagar mazé fóli giyé goi. Endilla hodún hálot asé dé, musúlmanor cokól loi, musúlmanor fáidalla buli hoi, musúlmanor nuksani gorédde héndilla becá-becí asé. Zendilla néki Siriyar mazé, Irakor mazé, Pakistan, Turki, ei dec iínor mazé musúlmanor cokól loiyóre ISIS hodún uçíyore musúlmanoré kotól goijjé dé asé, musúlmanor decóre tobá goijjé dé asé. E Daesh iín aijjó foijjonto duniyair mazé baki asé. E Daesh iínoré musúlmanor ducmon ókkole, kafer ókkole estemal goríyore musúlman zeçé zeçé asé, éçe éçe nuksani goríbar kucíc wagaira goré dé endilla ohórohó asé. Arkan hoóde híyan becá-becí kimoti zaga. Ei kimoti zagar mazé musúlman, hás gorí hoitó sailé Rohingya ókkol góli nofaribálla ar Rohingya zati ókkolore zibon bór bifotor mazé rakíballai kissú hala maincé thiañ foicá loi hórkot gorédde asé. E hórkot íbar mazé endilla Daesh ókkolor adda dóriyoré musúlman kúalai, buzurgó kúalai e Rohingyar bútore góliyore cótanai gorér én hoilé, ar Rohingyaye yíanoré ekin gorér én hoilé abar dubara golti ói zaibói. E golti yíanottú Rohingya ókkolottú basa foribó. Ebar zodi cé golti óile anewala nosól ke nosól tobáir tole fori zaibói, tobái búk gora foribó. Ótollai yar age onorá beci bosór Arkanor zobinollai mehénnot goijjó. Ótollai onorá arekkána sobor goró, ICJ adalotor fáisala aiyó foijjonto. Eçé mazé honó moloi guruf, honó buzurgó guruf, honó bála guruf, honó Daesh guruf Rohingyar bútor nogole fán.